maaf dulu saya. Baru nyanyi. Bersama Aldo, rekan saya. Yes. Terus bisa langsung terlalu manis buat kita bersama, bersama. Mudah-mudahan tuh acara ini bisa tetap lanjut sampai kapan. Tepuk tangan dong buat acara ini. Balagu lah, Cik.